ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងគ្នាអំពីរបៀបបង្កើតរូប4x6ឬក៏3x4បាទសម្រាប់រូបបិទកាតណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវគឺខ្ញុំចាប់ដើមតែម្ដងខ្ញុំត្រូវបើករូបមួយមកបាទដោយសារនៅក្នុងនេះខ្ញុំមានរូបមួយហើយណាខ្ញុំអាចបើកលើនឹងក៏បានឬក៏ចូល file បាទចូល file យក open ក៏បានឬក៏ open នៅកន្លែងនេះក៏បានណាបាទអញ្ចឹងយើងទៅររូបបាទរូបណាដែលយើងចង់ធ្វើណាបាទឥឡូវខ្ញុំមានរូបមួយបាទរូបនេះគឺកាត់ហើយឯងមានតែពេលដែលយើងថតមកតែប៉ុន្តែរូបហ្នឹងវាធំជាងហ្នឹងតែដោយសារខ្ញុំមានតែរូបដែលមានទម្រង់ហើយស្រាប់ចឹងណាបាទជាទូទៅយើងថតមកគឺវាធំវាពេញមួយអាចពាក់កណ្ដាលខ្លួនហើយបាទនិយាយទៅវាធំជាងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យវាត្រូវនឹងរូបបិទកាតរបស់យើងអញ្ចឹងបិទកាតហ្នឹងគឺវាមានភីច្រើនគឺគេប្រើ2ណាបាទតែមិនមែនមានតែ2ទេភីច្រើនយើងដឹងវាជា4x6បាទឬក៏3x4ណាបាទវាអាចមានខុសពីនឹងទៀតបាទឥឡូវខ្ញុំលើកយកតែអ្វីដែលគេនិយមដូចជា3x4ឬក៏4x6ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងរូបនេះគឺគេកាត់ហើយហ៎ប៉ុន្តែឥឡូវក៏យើងដឹងថាយើងត្រូវដឹងថាបើរូបហ្នឹងមិនទាន់កាត់អញ្ចឹងយើងត្រូវយកទំហំប៉ុណ្ណាណាបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍មកយើងបើករូបមួយផ្ទាំងប៉ុណ្ណឹងណាបើមកគឺមួយផ្ទាំងប៉ុណ្ណឹងឬក៏ឥឡូវខ្ញុំអាចរូបមួយចំនួនបាទរូបផ្សេងបាទឧទាហរណ៍ខ្ញុំមករូបរូបផ្សេងខ្ញុំមកមើលសិនបាទរូបណាដែលយើងអាចយកមកឧទាហរណ៍បានបាទឧទាហរណ៍រូបនេះចុះបាទអាចថតមកវារៀងធំអញ្ចឹងណាបាទអានេះនេះសាររូបទៅប៉ិនស្រាប់ហើយប៉ុន្តែខ្ញុំឧទាហរណ៍បើធំហើយយើងកាត់ទៅវាអាចឃើញដូចអានេះអត់ណាបាទហើយនឹងខ្ញុំយកអានេះអនុវត្តមែនតែនទេអានេះគាត់ទៅឧទាហរណ៍សិនឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានរូបមកថតមកវាធំអញ្ចឹងណាមកទាំងធំយើងបិទឈរអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងគឺយើងយក tool មួយឈ្មោះថា crop នេះ crop tool បាទបន្តមកទៀតនៅកន្លែងនេះយើងដូរវាបាទដូរជា W បាទ and H ណា resolution បាទបន្តមកទៀតគឺយើងវាយទំហំបាទទំហំខ្នាតបាទតើយើងចង់ធ្វើរូបមួយហ្នឹងទៅជាទំហំប៉ុណ្ណា 4x6 ឬក៏3x4បាទឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍គឺ4x6មុនបាទ4x6បាទ4x6នេះគឺជាខ្នាតបរទេសទេចំពោះខ្នាតដែលយើងប្រើស្រុកខ្មែរពេលដែលយើងប្រើវាយជាខ្នាតសង់ទីម៉ែត្រដែលយើងប្រើហ្នឹងណានៅស្រុកយើងគឺប្រើសង់ទីម៉ែត្រឬក៏មីលីម៉ែត្រអញ្ចឹងយើងហៅថា4x6មានតែតឹងវា4កម្ពស់វា6ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងប្រើជាក់ស្ដែងជាសង់នីម៉ែត្រដែលសុកយើងប្រើហ្នឹងគឺវាមិនមែនគ្រប់4ទេណាគឺ3បាទ.5ដកឃ្លា CM ណាគឺ3.5និង4.5បាទដកឃ្លា CM ណាបាទអញ្ចឹង4នោះវាទៅជា3.5 6នឹងវាទៅជា4.5ណាគឺខ្នាតដែលយើងត្រូវប្រើបច្ចុប្បន្ននៅស្រុកយើងយើងហៅថា4x6អ្នកគាត់មិនមែនអ្នកធ្វើគឺដូចជាយើងហៅទូទៅយើងទៅថតរូបធ្វើអីយើងថាខ្ញុំចង់ថតរូបបិទកាត4x6បាទយើងប្រាប់គេអញ្ចឹងតែអ្នកដែលគេធ្វើមិនមែនវាយ4x6អញ្ចឹងទេគឺវាយដូចខ្ញុំប្រាប់នេះគឺ3.5 សង់ទីម៉ែត្រ4.5សង់ទីម៉ែត្របាទបន្តមកទៀតគឺកន្លែងនេះយើងត្រូវរើសយក pixel ink បាទតាក់ទង resolution ហើយយើងវាយថា300ណា resolution 300
นี่คือจีนาดสตองดามุ้ยได้แต่หลายประดุกจีตัวเต้กีปราจีตุ่มฮุมรีสุสันใบรอยเนี่ยบ่ายังนี่คือจีนาดสตองดาบอกโอนจังลุยเอาทงยิงนั่งหรือก็โตยิงนั่งยมมันดังเด้บ่าแต่นี่คือจีสตองดามุ้ยกำรัรูปเพียบได้กีตัวโยมานการายังโยเลยโตยิงนั่งคือรูปเพียบอ่อเต้บ่าวิบายอีจังนะเอาไปทงยิงนั้นโควิดอ่อนนะแต่กว่าไงกีโยกับรถไอจะตัวโยบานบ่าคือมีนสตองนามวยตั้งนั่งนะบ่าคือใบรอยบ่ายังยังนักใบรอยบ่าประตอมก็คือกลายนี้คือยังเสรีเวตยังจังบานแข็งแน่ให้กูรู้ก็ยังบรูมเวียโตบ่ามันแมนมีนในท่าปีแต่ยังบรูมกัดรูปนั่งโต้คือรูปนั่งเหม็นบูนคนบ่มวยเด้นะเหม็นจังเด้คือเนื้อแต่บูนคนบ่มวยแต่ยังนั่งนะใบจุดพรำบูนจุดพรำตันได้ให้ประตูยังตีนปะเนี่ยนะทงแจ่บ่าทงจังนะก็มีในท่าคือจีตุ่มรูปทอดบูนคนบ่มวยตันได้ให้ก็ตุ่มหงเวียใบจุดพรำบูนจุดพรำนั่งตันได้เด้ก็รอตายกาซูมมีนาปีแต่ยังดัดเมาส์รูปนี้คือบุญกุศลมวยให้ตายเวียเคยไม่ทาเคยยังเฉินยังเคยจุ่มโฮมนุษย์นั่งวียังทมไม่ทาวียังชงายะให้วียังเฉินยังมุ่นตายบุษณะยังย้อนเจ๊บ่าเนี่ยโยแบบนี้มีนาปียังดัดเมาส์คือจีบุญกุศลมวยโดยขี้นี่ตายรูปนั่งแกหายทันรูปไหนนะเวียเคยกอดเคยยังเคยยังมันเคยนี่ดิสอกูจังไดอ่อนได้นะบ่าคือปันไตคือปันขณีบุญคุณมวยโดยขณียังการในนี้กรอนแต่วิสูมอยจิตนำไปโยมในรูปตัวมวยดีแต่มันแมนเมนิทับดัดมาคือโต้มดนั่งอยู่ทมบ่าให้กูแมนเมทาอุตหะแล้วยิ่งตีงกับปันเนี่ยยังมันแมนทาตีงกับปันนั่งรูปนั่งวิตายิ่งแมนบุญคุณมวยวิโต้เมื่อตะคือโต้จริงยังไงนะบ่าแม่นดันมาคือโตยเด้แม่นเด้เนี่ยคือวินเออร์เรศาตุ่มรงบูนคนมวยแต่ได้ก็รอดได้เวียซูมรูปนึงไอ้กี่โดยจะยังทอรูปอ่ะบ่าเมียถ้ายังคอมซูมรูปนึงไอ้จิตใจดับไปยังดันมาคือบัดดันเองปัญหาคือปัญหาไงก็อาจจะรูปนึงเวียหมดกี่เนี่ยดับไปยังซูมช่างไงยังตื้อไม่ทำมือคืนพลังตุ่มเลี้ยพลังตุ่มเลี้ยก็คืนไว้จุ่มวิ่งคลุนยังเติร์นเนี่ยปัญหาดอกเบี้ยยังคือปัญหาในปัญหาบากราดารูปเรายังนั่งเวียนคืนเฉินมาเวียโตจังเติร์นเหม็นเมียโตยติคือเวียแต่ได้กว่าตารูปขนมนั่งเวียคืนช่างไงเนี่ยบ่ายังยังเตียงนี้เวียอัดบัดตรงตรีบูนคนหัวมวยเด้ออัดเงียบบัดเด้เนี่ยเอาแต่ยังเตียงรุมน้อมตึงมาดาวเวียนจังแต่ได้ก็มาแต่ตีนแจเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เขาเนี่ยเนี่ยโดนตะกี้ไปโชว์ได้จะวิ่งไงเนี่ยบ่ายังตีนเธอเวียงได้จะมาได้โชว์จะมายังยิงเธอแบบนี้มินิทารูปนั้นคือบูนคนบ่มวยเลยนี่บ่ายังแจก็บูนคนบ่มวยได้ปันดังก็บูนคนบ่มวยได้กว่าถ้าเมื่อได้คืนเชิญปียังประดับมาบูนคนบ่มวยแต่ได้ตายยังเมื่อเคยมีนสะมีนไอ้บ่ามีนสมามีนไอ้เมื่อเคยไอ้เชิญนะบ่าให้ดอกปีใหญ่เต้เมื่อบานตมุกยังเต้เนี่ยบ่าไม่ถ้ากี้พลองกี้พลองแนนอันนั้นเนี่ยทอดก่อนทอดไอ้ไงล่ะพลองแนนบ่าภาษาขมายมีภาษาบอเตเตอร์อันนั้นบ่าบ่าแค่ close up close ไอ้นาเกินเนาะบ่ายังนั่งไอ้ยมอุตหอยมโยปันนี้บ่าให้ยมเสร็จซ้อมเมาบ่าพอตอนมายังกรีบีเลยนี่ตอนนั้นมันยังกรียังมือไหลนี่พอนะแต่เดซารูปเดียวมาจะหอวิกิให้กี่นั่งจิตตัวเตยยังเถิดตกซอลมันติดเตยนี่ซอลไอ้ยังไอ้เฉินยังนั่งติดออกฮัตไอจิตตัวเตยเปียดยังดัดเมาส์เปียดยังโยตเผาก้าตายจากรูปนั่งไอ้ทมเชียงอะไรเดียวบัดนั่งติดนี่เปียดข้ายังเถิดกัดยังบัดเส้นเดียวบานตกอันนั่งยังเฉินติดยังกัดตื้อที่ไปทำแบบดอลสอจังนะบ่ายังไม่ทำดักวิ่งมอมมือตื้อ
ai cắt bàn dân mà dân kia quý mà dân việc thời cắt dân việc ai kia dọn cho tới việc khoảng mười dân mà dân ai đặt ngay vì năng tích và hai cô cũng ngay với đây là ngay biết vì là để bị ớt tư việc khuyên ngay về rồi dân dân ai tập vua chính năng tích ba này nhé và tả đi về ớt về về từ hơi ụp nghe bản năng nhé à hết kri đó dân ní cứ dân ban rụt thọ buồn côn mà mùi vậy nhé nắng nắng buồn côn mà mùi vậy và mà dân ní qua để dơ rụt ui tự hó đây dân nhung bật vĩnh mà hay khi nhung mà dơ rụt ní vĩnh nè mày là rụt nắng đôi dơ rụt thở dân vừa dẫn này dẫn này về miền thông mà dân từ hay chỉ tu tới dân thọt mau mền tên cứ rụt nắng bà mình cài thế vì ai miền nam bà vì miền môn miền y chẳng nè bà chẳng những ai cài thầm rùa một lần tại quạt ní cứ nhom mình dễ bị cài một cài tê cài sát dễ tê hơn nhom quạt là dễ bị khnát rồi biệt vừa vi hay là khnát tê bà tôn cái cứ nhom miền ở vị ô môn môn ngay để cài rùa cài sát y chẳng nè bà chẳng to tiết cứ nhom dọc bà cái lại nắng bà cái lại crop nắng hay cái lại ní rồi giờ ní hơi vay nè bảy chục gram xăng đi mét bốn chục gram xăng đi mét bảy rồi pixel bà pixel ý nhỉ nhé và toàn máu dương sợi nè mà phân để dương trong bàn là lấy ưu to khi nhung trong bàn phần năng nè là lấy tháp rùm tí cho nè trong ai khơi là sao mà bận đi bà nè từ ho mà mở ra về trăng rồi về y nữ bà trăng ở hói bà và to mới dừng kri về tử dừng thử bậc ca đà muối bà đại miên tùng hùng đọc tập rám bà rứ cô dừng cai cả đà nâng tạm đòn nè mình mẹ cai rụt thọ đấy cứ cai cả đà nâng ở về tới chia đọc tập rám này bà nè copy về bà copy hay là nó bật chào rồi nè bà background mà chào hay ní dương vô bò so mà nhé bò so dương từ cai vi bà nè làm bay cai à rụp nâng dương chia bậc cai đó này dương ai bậc cai cả đa thằng mấy của bạn này ta dương chia cái dương chân vô cả đa nâng riệp bia mòn à ní rụp môi vậy hay dương cai background này ở với tôi thùng bà dẫn dương ai cho bà email bà hay đi nè bà toàn má dương đã bị xăng nhưng mà chẳng thử hái trái dương bà cứ dương quay bà cả đặt đi bà đập rám bà đọc giờ cả đặt đi nhé đập rám đọc bà ok má bà chẳng cứ dương ban cả đa muối bà dù mình tính má nè cả đa muối đây đập ram đập bay dân rụp đi nơi nâng sẹp dân chạm rìa bia tam cầu nhé bà hay khai bạ mớ nhưng bậc ca laser mùi tới hay chạm pho so châu rồi còn mai khuyên là bạ mớ dân á nè à dân ni cư chưa cả đa đập ram rồi đập ram đập miền này tha sma nâng dương bà bậc ca trẻ nhé giờ print máu hay xong đi mẹ máu hay vậy đập ram đập và hay giờ lại cái này là photo hay bay rồi và ví dụ xuân bay rồi vậy nắng á và nè và smile cái gì đi tiền máu và đôi cái gì chẳng đôi nắng à bông hoa vừa này chẳng đôi cái gì thì nè và tại bông bông thời trăm mũi tiên á tha bờ sân bông bông trong bậc ca cả đạt thâm mấy á mà nè thâm mấy bài mà nè à ní cứ cả đạt cả đại lấy quả bờ rịch bìa chẳng bông bông thời trăm p để bông bông giờ nè một cát á nè phở đi sụt sân bằng nè nè bảy rồi á bà bờ phở bảy rồi p để dương bậc ca cả đạt dương thời giờ nắng bảy rồi được nè bà ní dương trong phở chỉ nè bằng nè sai lừa à lại đặt đồ kê nó miên nan phần nào khác bà dân phần gì tu tới kê chấn kê kê phở đọc đập ram nằng rồi đập ram đọc nằng bàn tay nè đi đủ sân chạy nhưng mà cứ trời tạ đôi nhưng à phê dân phương này bay rối cứ lại nâng thử bờ bay rối được kia nè bàn riệp tới việc trời nè tại hiện khóc nế riệp
máu bia đẹp đất cư trình là tập phó khóc nìa và dân trâu tài pra bây rồi được nìa hay bà tha bà bà khách bà chăm bà khó bà cho lưu à gà đại dương man thư vư bà rít cho tam bánh nhân màu nè tam tam nì màu nè chạm đoàn tiệt nè xong thì mẹ bà đọc rám đọc bà rít tam nâng màu chẳng hay dân dơ rụt nâng riệp vỉa bà dân khăn ông ca riệp nhưng xuống mà chết tích bà bình đi cho bọn con được chăm á cứ à khăn lứa cùng mọi tiện dạy bịch à là lấy ní phần năng bàn tay à lứa dừng chọc một tình á cùng mọi tiện đưa này chẳng rù mà sân đất rư có một sân print nâng vì chi tu tới vì si kèm lơ nâng tịch chẳng bởi sân là kịa phê chứ print mốt đạch nè dạ cho bà lại ní vì cho bà thấm ní thì bà chẳng dương trâu dừng chọc màu tịch nhé bà thầy cô cũng chọc phía ra chọc phía về ở cái lãnh đạo cao mà nhé bà chọc và hai gì phân phân năng nhé bà gì phân năng anh ấy ai cho ho phân năng bà và to mà tiệt cứ dương copy về ở pin mà tầng ở năng bà nằm bay đất tầm đong đi mà sờ lắc đi mà sờ lắc đập đập ram năng đi cứ việc ban cầm bay sờ lắc rồi cô bảo man đại dương riệp trong man mà riệp vô phân năng mà pin cái đặt năng chẳng nè bà dân gì tôi tới đôi chị ban bay bà chẳng nhóm copy chích control alt đâm bay chênh sinh nha bởi bộm phong có copy đà bà chẳng dừng lược mà dùng mà lược mà ta dừng ai lược tới vì việc đài vậy vì vậy bà chẳng dừng chích si chùi đâm bay có mọi việc bà hay cái lại ní dừng đại mà dừng tre mà trừ mô máy dừng bà lên như tới chăm bà lên si tam cái nói nè bà lên mai môn và lên si hơi công a đặt à sinh nhà bị rùm nâng dừng cơ mà là mô mà xăm bà tục hòn tí chân tử bà làm bay tục cái cặp chân á nè bà tục tí chân tử hãy enter bà thế enter về bà to mơ chơi control al si thi nhé control al si thi là lưu keyboard bà control al si so thi bà cứ chùm long ô tô nhé bà bàn buồn bà toa máu dạ lâm đô sách bà sẽ lấy cho nè nhé bà sẽ lấy cho mà layer nè bà dân dân sẽ lấy bị lỡ cho xí đo crown bà rưu cô bị crown lắng cho xí đo lỡ nè bây bố nè bà rưu cô bà tha nè tế dân ai lọc chạy sao về nè cho lỡ nắng chạy sao về à bà sẽ tê mùi nè chẳng cứ dừng select learning món của bà này của viên lên chọn lần này hay nhé nè mày là trẻ tái dừng mưa mong là lại chọn ô tô này vì nó sẽ là gì tôi thích viên chẳng anh ấy mày thả chọn anh ấy cứ chọn bà ô tô chẳng dừng ai ô chẳng bàn bà dừng mưa cái lại nè bà cái lại mai dừng của viên vì nó sẽ là gì nếu bây giờ chẳng ô chế khi viên sẽ là chẳng buồn này vì smile đang dừng cho chẳng crowd nóng cho xì lưu keyboard để cho chẳng lừa smile cho nè bà bà toàn mới dừng chụp áo chập lược về máu chụp xí làm bay chui tròn bà liệt dân tinh máu bà hai trăm dừng lên máy lên keyboard bà chụp áo chùm lon ở ban mùi tiết time xí làm bay chui tròn bà hai trăm dừng cầu về bà cầu về ập chân tinh tới bà ở khi tui tới ba này bây dừng cắt về cứ về mổ mày nhé bà nhé phần năng bà và toa mắt nhưng mà nên là xa hiện thông về này hiện tuần tới mang những khách làng đưa đi chơi nhé bà phân vân năng nhé bà đi ai mau khăn đi chơi nhé chấn khăn lứa cứ ai so vân năng hay khổ ai so vân này bàn nhé chấn phía địa dương đất cứ vượt đại tỷ nhé bà chấn mối tiệt nè rút miệng cứ vừa bay côn buồn bà bay côn buồn anh ấy cứ buôn con bò mồi lấy cứ nhom lục vía rồi sang nhom mặt bạc cả đàm mồi tiệt đấy nhom trăng dầu nắng ui tao ho ra nhom trăng ban tài anh ấy buôn này hay bày con buôn nắng bày sờ lắc ấy răng buôn lắc ấy răng tiệt tử chắc nhom ai lục mà chúa đấy nhom riệp à bày con buôn châu nắng mòn nhé bà ta lấy cái lại nhạc kêu oxy lấy cái che bà
kê riệp ở dương ưu đó là dương chong ban đất buôn con bùm muối buôn giả lật hay bay con buôn bay giả lật rưu cổ buôn giả lật nhưng cái ai kê riệp nó nóng nắng ba này sao phong tay kê ở đây kê riệp ta buôn con bùm muối mà tèng dân tới nghề bà nắng muối buôn lật đắng và toa mắc kê bạc ca môi tiết kê riệp môi tiết là bay print man phi đỏ cho nành kê bà chắc nhóm ưu cho họ ta dương print tầm môi ba này chắc nghe tha nhóm lúc anh đi cháo và nhóm sử lệch được vía và ui thì hò anh đi ui thì hò đây trong ban thống buồn bầy con buồn đó nghe buồn con một môi đó nghe buồn sẽ lạc nặng và to máu bầy con buồn bầy sẽ lạc tiệt đứa có buồn sẽ lạc tiệt và chắc những ai copy nặng mà chích áo copy vía hay control thí hay mai đam lên nắng và vào bia máu nè nè và toàn máu dừng lược bia cho ta đã chăm kèm nè nè thế bà kèm mà và toàn mà tụm hôm đi nắng dân dân chơi và ruộng bia làm sân nhóm ít pi pon đồng buồn ớt bạch chơi alc hay thế bà cứ bia bia ruộng miệt sọp mòn nè dân nè tiếng mà phân mà hụt khăn khổ mi tới bà này nhé inter máu bà nế bán buôn con bùm mùi nè phân mà nè bà nế buôn con bùm mùi ấy nè nế control thí và vào viên mà vinh nhé bà dân ní cứ chìa buôn con bùm mùi á bay con buôn à nế buôn con bùm mùi nhé dân ách phở về thi nè tai mùi tiết bật sân này dân chăng chăng thư món á dân ách chăng copy và vào chăng này mẹ nói cái chăng thư bà dân miền này tha dương thử bà nên nhung copy đi sân nó sai do bọc kia do một thời nhung nên nhung bật về mùi sân máu bà dân nhung tự bao group bà bao group hay phư mùi tiệt bao group và đa ơm nắng à nhẹ dân cứ dương trăng phư mùi tiệt đòi ắt mà vờ ắt copy đôi mà nhỉ mánh nhom ôi cho họ tha nghe khác khi cho chật phở chẳng này mà mỗi tiết cứ phở đạ thùng hôm khâu này bấy con buồn bà chẳng rư đôi kia chẳng tại đâu lệch lại nè bà bấy con buồn cứ thùng hôm biết phí cho phở đọ lía si ấm bà hay ní bấy cho pram đó clear si ẩm resolution bay rồi bà hay anh ấy pixel in đôi khi này bà phần mang máu bia rút màn hình này khi hay dừng chập đàm ta dừng trong bàn thầm nè phần nè sẽ bia rồi nhé bà mày thay trong bàn hình kia tích của mày khinh từ liên p cho anh chẳng sẽ bia rồi nhé bà sẽ bia rồi hay kri bia máu bà hay dập lược bia châu nó còn đang bao dưỡng bà cứ đôi khi này nè đôi khi nha năng à dương thư một năng dần nè bà ai phở chẳng hãy dương riêng bia bà ai trâu mùi máu bà ui cho ho bà cầu bia dương cho ho tình máu mà cho ho phân năng máu bà nấy toàn máu dương control al thi chùm lo ngay ban phí chập lược máu khi ai vi chế tại dương trực xí chùi ở đây vi chế dương đại kỵ nha máu bà phải phân năng in thớ bà ô vì cho họ bây giờ control al nè lần tiên bà control al thí bà cái lược máu cái xí bà hay dừng bà lấy hay cùng a inter dừng sẽ ở xong tân bà phải phân đi hay inter máu bà hay control al thí control al xí thì nằm bây giờ lo ngay ô tô bà nè khi nhé bạn đọc pram từ lắc rồi chân bực cạn mấy dân trong bàn chân nè say lơ dân riệp chân à nè dân mưa dân riệp mùi na chân mình vận tải lấy đứng kia ở đây kia chờ nè mà thà nấy cái thứ mùi chân mà nên mùi tiệt kia nhận kia nè đặt đứng kia đặt bàn quỳ kia chân mình nè và chân mình bàn cái dương nữa nè mà lắc phải mỗi về bàn toàn những bờ tạp cùng châu liền chế về bàn là mà lắc năng chân bàn là pram rồi và chẳng nhau xí cái thương mấy chân anh nhé bà chẳng
bà toàn mà tiếc cái dương sale thế mà dương review how trời giống dương châu bà châu nè sale a bà và toàn mà dương rư tỷ tăng nhóm ưu thì họ đã lưu desktop hỏi dương đã mua rồi buồn con ở môi ấy bay con buồn điện của bà dương miền phi giống ấy dương ai đã mua chẳng nào và toàn máu cứ dương sale với chia file photoshop mùi nhé hết ấy rồi dương tới ca tục với cái lô và tê chung thì chọn cài chọn ấy chẳng hạn dương sale về đằng môi màu nhé và sale photoshop ai cài bàn nhé dương sale tục môi máu và toàn mất tiền và lấy những mặt sale photoshop về và xa sale photoshop thì tôi tới basic màu hao vậy nhóm sale về chia rụp để thử vô được đất đàm đó chi phạch chia rụp hiếp sẽ nhạc vô được đất nè bà rư cô ai bà họ website ấy của kịp thờ năng đài nè bà dân bà cứ dân thư phần năng mắt hay đã cho mua đó chẳng nam đó mà và to máu cứ dân sale về bà hay nơi cái này nè bà dân ai vay tùm hôn chốn bà rư cô rư bà con được hiếp nè nè bà rư cô tiên nè mà cọp lê tới cư viên đang ở chỗ bạc mà chẳng cái này nâng dễ mà mê ta chọn bàn cùng được hiệp phần này dương tiên đó cọp lê đi mê đi tha ở chỗ bạc phần năng này nè bà rụp dương mình chỗ bạc tí à năng mau bị rụp dương này rồi có mau pin một sân dương rồi có mau pin một sân print dương này rồi có một sân đất này cô là nâng viên ọc lê cho anh mình tới chỗ bạc nà hôn luôn vì nâng viên tế bà bờ sân này dương rồi bần nế mê tha vì ai nơi mình toàn ọc hề tại bờ sân kia là o ấy rụp kia là o giờ phần nắng có với ai chụp bà đấy chụp bà o đấy hai đấy nâng nhé bà đừng dừng riêng nhé ngay dừng riêng là hai đấy ấy bà thầm gột đấy bà đỏ pê à anh chế với tôi đã excellent mà rồi nhưng chẳng mà gột nó on này nhé gột cũng kia là o đấy bà tại quả ra pê khác mà sân dưỡng nè về tập nam về ấy chẳng hạn này thì kẹt còn chẳng chẳng bờ sân này dương do oh che hai cô viêm chữ ba tiếng là đang có đăng thương mạch đài bà của đang là sai lơ mà sân đưa cô gái lấy để dương do được đất nọ nhé bà của anh ấy cứ cảm thấy vì oh oh là tập hiệp vì ấy nhé bà hay ok má nhé bà chẳng cứ nâng ấy phân nắng bà ấy ngày nấy bà dây lư lư đấy này đang chẳng so có rồi sao khai thọ tư ông bố co này về này ngay khai cho ập cho bà đăng thà về mạch tế bà dân với đôi chị lư lư nhé nhông dây hàng khá cái này lư lư nè phần nông nắng về đăng thà lư chân tay được ọt thế này bà chân nắng ai phần năng nè vì ô nó cứ viêm miên là phần năng thế bà bờ bom ôn ập cho bà ấy cứ ai cầm mình bây xua khi nhông nắng bằng hai mà đoan tiết bà thì bà và ác chui subscribe ấy phong và người đã sở nhà cầm đăng phong và chân nâng ấy phần đăng nhé ô cùn.